Nchira muyo kwene kingati bari wesoanania amone chisabu chimbe hane mono chinga kichiskuru chigendete kunyara ko bachigosie kwerinderia borkiwa kwirananka bunenchira ye muyo guchaka umutumo ko mutambe ukwana asechiro ya mugonga boibuli abo boigo bari abonchorya nigo babolire boigo abana kwene kya bunamba ari gutumeka mariogo yo gutinda bunenchira ye muyo gwetanga anene mono kuimukirwa igitambukiro kierichiko Bago kwana asechiro ya mugonga lituko lya lero niga bonchoreria buboigo bara baiboli babolire abamu abo kwenekia bunankubeka barobolendi boisaine guchiasa abana babo hanene chinga kiyechiga chisukuru cyakire gosieka asomotimo komotambe Ntoranya ko batoko batevinkilinga ki abaiboli kera bana baleka tako bali bagalio ko na ngendo kwa ninyo komo kendo kwa ni babumino ngendo kwa ni kyango ya ina magoso ko nyako bagoko muiboli kolenga no mwana kera gosoka nkonyorali oenda nkoleta mano boruire mbororo kire gentongera sensi asega sabaiboli tatonya ko batoko bwaterana asabana nyako balenda buna baiboli babai batoira abana anyako lenda abana omwako mogima kubesukuru yagachagete pakabone Antonya ko batoko iranira abana boche skuru abaibuli abalimu babaiki Njomo nginalisi bamurango kanira abana baito bachire rusa ngamaya nanengo tana abana baito ko bachire rusa abaibuli ntonyara ko batoko batuguta naone kero mwana agasoka ko rwasomochi abaibuli twamanga yu mwana agenda nako bwa mono abaibuli torenda abana baito Ile kwene kya buna abana bamurambali gwesonania no bulunde bwetsi pigipigi barabake nigabara ya ubatenenerete boda boda baboligwe mbachi gwanchira mwana onde bwenzi bweskuru kurundie pigipigi buna nabo mbachi kwemukiligwa igetambukiro kerichiko Nalego kwananga ase pota abanyakiro ba pota mbachi gwanchira abana bali abake bachi gwansa kogendio Burundi elinda bachi konyara ko bakomia abana batabwatire myaka eliye sene yoko gandi pota banyara ko bakukanirwa elire banyara ko bakwera nanka bakora kigasiyanka n'abarundi ba pota bachiko twaro opportunity elinde yoko kigwasa ko bokoli abana kinyaro ko bakomya monyoke uchianali elire bachiko sali abana ya yegente kitwakani abaibuli ane nabangina naparabunigo baboligwa gosemi umwana munyaruka igoriye chimbo chingiya cyokwerenda Asego munensa amayo mwana enyaruka abatubwata abana kinyaruka omwana gako ganie gento mogorere nwe yanga mogorere kende gyonse mwana oyo iga isitaimu kera kwa moire isitaimu nando mu ikarasi onyara bago kumube komotenga kyabona nte komenya na ncherende tachiko obuweka na abana bamura je kenda anyale ko kwabangu kwanira bamura bali bakunkinya sori abaiboli tunyale ko bato kwanira abana baite kyagerense yabone yanyale ko bengo ukorera niga boro kigwabo bagochiko ikaransa ko kona matemu abo amanene omwakoyo na barubanyorwa na gosaberwa maya nale gochikoganeria abana bale bakora matemu banyara ko bakwe guchinga kicinyorora sengicho bona bachigosa samatemu abaiboli mu abana bale bachokora matemu kigasinkongu abana baito mbara bagochikora matemu aso mwako oyo iga togosaba nga batwara bali boisaine na into abaiboli into bachigasi baengerete to bachinga kichingorora elibe bakasa matemu abagochikora na ntoko bagwiseria amanya kero mwana ale mesa matemu gwetare Reporter ya KCTV kurwa sechira ya mugonge yo gotoke godi ya bomba babura bwe bunge ya bomachoge barabu ncheri atana Apolinaris akama